Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Европӑри тата Раҫҫейри самбо федерацийӗн президенчӗпе Сергей Елисеевпа килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑри самбо енӗпе ӑсталӑха туптакансене ҫӗнӗ шкул парнелерӗҫ вӗсем. Четра самбо шкулне икӗ хӑюллӑ тренер 10 ҫул каялла никӗсленӗ. Ҫывӑхра пурӑнакан ачасем, вӗсен йышӗ ун чухне ҫӗртен те иртнӗ, ҫак спорт тӗсне аталантарма кулленех ҫӳренӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кунтан тӗрлӗ ушкӑнлӑ, тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗсем тухма пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗри Максим Иванов. Вӑл Раҫҫейри самбистсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе пӗрле Европӑри тупӑшусенче хӑйӗн ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Икӗ ҫул каялла ҫак спорт тӗсӗпе кӗрешекенсен тӗнче ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Паян пултаруллӑ ҫак каччӑна хваттер парнелерӗҫ. Паянхи куна илес пулсассӑн пирӗн тракторсен тӑвакан концерн питӗ эффективлӑ ӗҫлесе пирӗн шкул ачисене, студентсене пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен кунта питӗ лайӑх условисем, вентиляци те ӗҫлет, татамисем питӗ лайӑх. Ҫавна кура сывлӑшӗ те питӗ лайӑх, тренерсем те лайӑх. Эпӗ шанса тӑратӑп, малашне пирӗн самбӑна юратакансем Раҫҫей Федераци чемпионӗсем кӑна мар, Олимпиада чемпионӗсем пуласса. Ҫӗнӗ шкулта 820 ҫамрӑк вӗренет, вӗсемпе сакӑр тренер ӗҫлет. Пӗлӳ кунӗ тӗлне кунта спортзала, шыва кӗмелли пӳлӗмсене, сывлӑш вӗртермелли тытӑма ҫӗнетнӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика.